Oh, jeuet. Terima kasih phon keu Teungku Alifah dan keu Adoe Beni. Tanyoe nyoe kan ta-sharing beuh, arti jih nyoe saling bukon tabri info lah. Kan berarti nyoe na punishment jih ataupun na semacam keputusan berarti kan. Nyoe di dalam Komal pat mantong geutanyoe kan sebetulnya peureulée edukasi geutanyoe, teumasok lôn keudroe. Karena kesempurnaan geutanyoe nyoe pih hana nyang luar biasa. Sabab nobody perfect in the world. Jadi hana ureuëng nyang sempurna. Jadi masalah detik-detik penyerahan kekuasaan nyang oleh limong droe ureuëng nyoe geujak oleh Singki, ilôn keudroe kan saksi udeb mantong. Dan lôn keudroe nyang lapor bahwa tanggal 17 buleuen 7 ka lheueh teken, sedangkan tanggal 15 buleuen 8 nyan, nyan kan seremonial. Nyan ka lheueh teulapor bak wali bahwa bak droe keu Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro. Sampai geupeugah cit tafek, Teungku Fadlun, lôn fek, baca wali Quran. Nyan peue kan meunyoe tabuka data set nyoe kan dipikir tanyoe kan tahujah. Karena na ureuëng hana galak teurimong kalimat-kalimat kebenaran ureuëng nyoe. Dipikir geutanyoe nyoe hana tahadang dari awai kon. Meunyoe tabuka sejarah nyoe mandum, si Yusuf Kalla mantong Menko Kesra dan watée saat nyan Presiden Megawati dijok mandat bak Yusuf Kalla dan saat nyan Menko Polhukam jih, Presiden uroe nyan ka jeuet Presiden keupadum jih, si SBY sebagai Menko Polhukam pada nyan. Nyan 1 September 2003, nyan meurumpok ngon lôn di Belanda watée lôn woe dari Vanuatu u Brisbane, dari Vanuatu, Fiji, Towa, dari Towa u Auckland, Auckland trok keunan u Brisbane, Melbourne, lumpoe keunoe Kuala Lumpur sampai na teudong 2 minggu Kuala Lumpur, lumpoe keudeh u Belanda. Nyang meurumpok awaknyan, teumasok Amir Waludin, Mamadum. Keupeue mantong nyan na Mamadum nyang geutuléh buku lé Teungku Yusra bak status Aceh dalam NKRI. Tahadang ka hana tahadang. Meunyoe meuseu ka teuteurimong damé uroe nyan phon kan, ka lôn peugah bak lapor bak wali bahwa tanyoe nyoe talakée damé awaknyan. Nyang aneh jih, nyoe meu'ah tapeugah. Dumnan rayeuk nanggroe Indonesia, dumnan hebat teuntra jih, pakon jak lakée damé ngon GAM. Nyoe na ureuëng seumiké nyan. Berarti ka leumoh awaknyan kan? Jadi keuleumahan nyan disalah manfaatkan oleh limong droe tokoh nyoe, sehingga pakon dimenyerah. Hana mungken awaknyan meunyoe hana lakée damé, tapi tapeugah analisis politik pada saat nyan. Tuan awaknyan didesak dengan gara-gara tsunami, na lhée boh analisis lôn uroe nyan. Nyoe takeumuka, bék lôn peugah lah, na rapat di yup rumoh wali. Lôn peugah, nyoe bék salah-salah. Oh, instruksi lé, instruksi lé. Kamu tu dah dengar apa kan? Kan dia jumpa jalan babe, Teungku Beni. Ha, jadi itu poin peugah. Jadi analisa nyan hai dia fikir bang kan. Okey, nyoe bicara mang, tapeugah apa? Kok buku orang yang pembahasan. Hana di surau na Teungku Beni. Halo? Okey, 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 lanjut, lanjut, lanjut. Peudang babeh lé Bang Fadlun. Teuk Bang Fahmi kan, teuk baru nian. Okey. Jroh, ah. Wai lôn payah lôn lakée di maron tabah hanjeuet lôn dawa. Supaya diskusi tanyoe mangat terarah. Oh. Jadi ketika hal-hal lagée nyoe oleh aneuk bangsa nyang hana muphom pakiban kronologi sehingga terjadi penyerahan dan lahé MoU. Jadi dipikir uroe nyoe mantong lôn peugah ata nyan, dan nyoe dari awai sigohlom geujala nyan ka lheueh tahadang, termasuk dipeureuget rapat keuneulheueh tanggal 8 tanggal 9 buleuen Agustus 2005, 7 uroe treuk nyang imat teken. Tanggal 15 Agustus na ipeugah rapat di UKM kan, di Malaysia. Putusan jih dari kelompok limong droe nyang jak Helsinki, dua droe di, lhée droe dikirim keudeh, tinggai ureuëng tuha di dua droe. Nyan kan dalam upaya menggalang kekuatan stakeholder termasuk civil society di UKM. Teutap tahadang, maka nyoe lôn peugah hana peue-peue. Lôn na grup geutanyoe nyang tapeugah grup Koh Cuko. Cuma hana lôn peububar, lôn peububar, lôn teubiet instruksi mantong jih peububar. Cuma geutanyoe bék terkesan treuk tapeudeuh kekuatan bahwa jeuet tapeugét peue nyang galak. Tapi lôn tetap, karena geutanyoe tasipike ngon keupala ulée teuh, iya bék tapeugét perang saudara lah. Ha, kan sombong. Dan geutanyoe na pengikut, kan sombong, lakée meu'ah. Cuman keupeue tahadang ma ureuëng tuha. Dan dalam konteks jabatan, ilôn nyoe kan sebagai ambasador Islam di miyueb Menteri Luar Nanggroe lah cerita jih. Jadi geutanyoe nyoe na ureuëng tuha. Kan beumakna tapatéh. Karena menurut kajian lôn di dalam ilmu struktur tata negara, setiap pimpinan tertinggi ataupun barangkasoe mantong harus tunduk dan patuh di bawah konstitusi negara. Sekali, walaupun pemimpin geutanyoe ka geucok silop, arti jih ka geuingkar deungon nyan, hana jeuet tapatéh. Ha, hana jeuet tapatéh tanyoe. Karena dasar jih walaupun presiden, walaupun raja, tetap harus tunduk dan patuh kepada aturan negara. Meunan cit Aceh. Ketika pemimpin nyang ka dilanggar hukum negara, berarti nyan pengkhianatan terhadap hukum negara. Ka deuh uroe nyoe kan? Deuh bana uroe nyoe. Deuh kan? Berarti ditinggalkan dan ditanggalkan mandum institusi dan hukum negara Aceh. Nyan geukheun pengkhianatan terhadap hukum negara Aceh. Meunyoe tahadang keu soe peugah hana tahadang. Ha, meunyoe neupeugah lé droen Teungku Benny bunoe. Kali lôn nyang meurumpok langsung lôn ngon droe Paduka Yang Mulia. Keudeh u Sweden, lumpoe dari Belanda. Ha, nyan na kontak person lom keudeh ngon Pak Karya ngon mandum padum-padum droe panglima. Hana peureulèe lah. Baca buku mantong. Sabab buku nyan ilmiah. Meunyoe pih bantah bahasa lôn, bantah buku nyang status Aceh dalam NKRI. Nyan khusus dan pembicaraan lôn dengan droe Paduka nyan bak halaman 12935. Jadi meunyoe bantah secara ilmiah peugah buku. Bèk meuseuban tapeugah nyoe na hana seunang lom, na peugah instruksi lom. Seakan-akan ipike geutanyoe lé cangguek poi. Ha. Nyang tapeudeupan nyoe nasib bangsa, nasib negara. Sekalipun na ureueng Aceh uroe nyoe hana sadar geuh nyang jeuet keu bangsa Aceh. Karena dari ubit kan ka didoktrin Pancasila. Mungkin ban tapeudeupan uroe nyoe. Lôn peugah ulèe ureueng droe lam siuroe. Sedangkan 60 thon ka dipatri dengan sistem doktrinisasi gob. Nyoe toh tanyoe pih peureulèe taurot dada cit, maka inoe peureulèe geutanyoe tameurunoe geukheun. How to learn. Oke, Bang. Lanjut, silakan. Bang, lanjut, Bang, kan. Jadi, ureueng nyoe, kan, berarti, Bang kan teupeue, berarti ureueng nyoe ka icok damé. Nyoe kan demi Aceh, demi kepentingan bersama, Bang. Ka, pakon han cok tampa saboh-saboh di pimpin komi. Bèk gara-gara ureueng limong droe nyoe kan sampai tanyoe meusaboh nanggroe, Bang, até boh droe nyoe, nyoe. Nyoe memang luar biasa, Bang, memang. Nyoe tanyoe gadoh tamiyuh-yuh, tanyoe tamiyuh-yuh, beutôi. Tapi bak uroe nyoe gara-gara ureueng limong droe nyan. Ya. Cuma lôn hana peusalah droe cit, Bang Fadlun, kan, mungkin ka keuheundak po, kan. Memang ka lagèe nyoe lah, kan. Cuma meunyoe singkira uroe nyan, kan, hana nyoe apabila memang hana geudeungoe, geumeukreueh cit, meunyoe neucok neutampa saboh-saboh, bumping kom geuh. Meunan. Oke, oke. Lanjut, yang lain. Mungkin Bang Fahmi pula ada peugah, silahkan. Nyang masalah jih Bang Benny, menurut lôn, kon pada damé jih, kon pada, apa, perundingan-perundingan nyan. Nyang masalah jih pada poin-poin nyang beudamé nyan, nyang beurama. Nyang inan lah terlihat betapa bodohnya tim-tim tanyoe menerima perdamaian nyan. Nyang inan salah, kon bak damé. Damé lôn rasa ilôn mandum ureueng peureulèe damé. Hana mungkin ureueng jak geutem berkonflik sabe-sabe. Tetapi ketika kekuatan politik GAM nyan ka di ateueh, ka rayeuk bahkan ka sejajar dengan Indonesia, dari saboh gerakan pengacau liar, kemudian status jeuet keu gerakan separatis, kemudian ka jeuet seiring sebahu dengan ka duek saboh meja dengan pemerintah Indonesia, nyan kon bak damé nyan, kon bak apa, round table nyan nyang jeuet keu masalah. Nyang jeuet keu masalah jih ketika memang ditandatangani perdamaian nyan dengan poin-poin nyang hana jelas. Nyan inan nyang jeuet. Pakon ketika tanyoe memang ka memiliki kekuatan secara politik, pakon hana dilakukan penekanan-penekanan. Karena peue menurut geupeugah lé Jusuf Kalla, mudah sekali untuk tatundukkan awak Aceh dengan karakteristik yang memang gila harta, gila takhta, gila inong, dan lain sebagainya. Dan nyan yang dilakukan oleh Jusuf Kalla. Arti jih, nyan pengalaman-pengalaman daripada thon-thon yang lalu, pengalaman-pengalaman daripada DI/TII, nyan hana icok, hana ibelajar sejarah. Padahai ureueng nyan, meuseu nyang penandatanganan termasuk wali nanggroe jinoe, Malik Mahmud Al-Haitar, nyan kan orang yang memiliki ideologi yang sangat, yang katreb, yang toe dengan Teungku Hasan Tiro. Tetapi bisa melakukan pengkhianatan-pengkhianatan ketika wali tidak berdaya dan lain sebagainya. Untuk apa? Karena Jusuf Kalla ka membaca nyan bahwa ureueng Aceh nyan jih harta, takhta, pangkat, péng, ukoe, nyan jijôh, bahwa nyan ka jiteupeue nyan. Maka jibi, ijôk apa yang dilakée, ijôk. Tetapi ketika bak diterjemahkan poin-poin nyan, nyan inan nyang ka meuklabée-meuklabée. Nyan nyang jeuet keu nyan. Ilôn tetap bak pendirian, meunyoe perdamaian, ilôn setuju. Sehebat apapun perang akan berakhir dengan perdamaian. Cuma bak hasil daripada perdamaian nyan nyang jeuet keu masalah. Dan ketika nyan han jeuet tarubah lé dan han jeuet tapeugöt lé. Ketika tanyoe hana memiliki bargaining lé dengan pemerintah Indonesia. Karena memang jinoe di bawah daripada nyan. Meunyoe awai na mantong bargaining, tanyoe mantong teuga. Ketika Gerakan Aceh Merdeka nyan dipantau oleh dunia dan dianggap nyan ka seujajar. Hai bendera Aceh Merdeka dengan bendera RI ka seujajar. Padahal nyan dalam saboh pertarungan politik nyan sungguh-sungguh tidak bisa dibenarkan dalam konteks Indonesia. Tetapi ketika dumnan mantong ka geubi rahmat lé Allah, hana jeuet dilakukan. Nyan masalah. Termasuk Bang Fadlon sendiri. Karena gobnyan dalam circle nyan. Nyan harus akui. Jadi bèk ketika memang ada masalah, ya salah mandum. Meunan bak lôn Bang Fadlon. Termasuk droeneuh dalam circle nyan, droeneuh, Habib, Yusra Habib, yang lain-lain dalam circle nyan. Belum droeneuh sebagai seorang petinggi yang memang memiliki kemampuan diplomatik dan lain sebagainya. Walaupun droeneuh hana jeuet katakanlah diteun, hana jeuet nyang meureumpok wali dan lain sebagainya. Tetapi sebagai orang yang memiliki apa, dan dalam ring, dalam circle nyan mesti di droeneuh akan mampu. Dan sejarah akan menyalahkan nanti bahwa orang-orang di luar yang menjual Aceh ke dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia season kedua, versi kedua. Meunan Bang menurut lôn. Nyoe Bang Fadlon lagèe meunan, lagèe Bang Difa peugah, Bang. Maka jih adoe, uroe nyoe kan peue nyang tapeugah kan, seubeutôi jih watèe nyang membuktikan. Bahkan ka 18 thôn uroe nyoe bansa Aceh ka sadar. Ilôn galom keujadian di Teken nyan ka sadar. Nyoe lakèe ma, ka lôn teupeue kiban arah ho tujuan jih. Karena ketika terjadi MoU nyan, nyang geubuka nyan kan bungkôh gob, bungkôh droe teuh peugah. Meunyoe beutôi tajak berhadapan-hadapan nyan watèe negosiator, bahkan antara negosiator dengan negosiator dan antara Marty Antasari. Tapeugah tentang tujuan tanyoe bernegara, tujuan nanggroe geutanyoe, nyan lakèe meuasi bak Teungku Adifa. Meunyoe neukheun Aceh sebagai pemberontak, lôn hana lôn teurimong. Nyang berontak nyan Jawa, nyang reupah nanggroe geutanyoe nyan pemberontak. Kon geutanyoe, tanyoe kan nanggroe asai, nanggroe nyang kana. Pakriban nyang peugah droeneuh perjuangan Aceh pemberontak, nyoe lôn hanjeuet lôn teurimong gata nyan, walaupun lôn teutap lôn hargai droeneuh, nyan pendapat droeneuh kan, tetapi hanjeuet neuklaim bahwa geutanyoe pemberontak, sabab tanyoe ureueng po nanggroe. Mantong peugah tanyoe pemberontak. Nyang berontak Jawa nyan, nyang reupah nanggroe geutanyoe. Nyan meuteun nyoe kan tergantung interpretasi dari ileumèe geutanyoe tapahami neuduek nanggroe. Tanyoe hanjeuet tapeugah bansa Aceh, penyelenggara negara Aceh, tapeugah tanyoe pemberontak. Nyang berontak Jawa nyan. Intrusi bak Fadlon. Nyan kan dalam konteks, apa, dalam konteks kacamata Indonesia, dalam mata hukum Indonesia. Ketika memang watèe awai dipeugah sebagai pemberontak, pengacau liar, kemudian tingkat, nyan kemudian jeuet saboh gerakan separatis, kemudian bisa duduk satu meja dan apa, sejajar bahu, nyan kan kemenangan politik daripada pihak Gerakan Aceh Merdeka. Nyan hinan nyang poin nyang ingin lôn tekankan. Arti jih ketika tanyoe memang memiliki kekuatan-kekuatan yang ka dianggap setara dengan Indonesia, apakah tidak dilakukan, apa, perdamaian yang, atau perjanjian-perjanjian yang memang menguntungkan geutanyoe? Peulom na tsunami geutanyoe peugah bunoe. Nyan bang maksud lôn. Dari phon geutanyoe tidak apa-apa, mudahan jeuet diajak no kompromi dengan Aceh, tapi karena kekuatan Aceh dan dunia melihat, sehingga Aceh nyan bisa duduk sejajar. Dan dalam saboh negara merdeka, dalam versi Indonesia, kan hareuem bang duduk dengan pemberontak. Meunan bang maksud lôn. Mungkin bisa neupahami dan neumaklumi, kon tapeugah dalam konteks Aceh nyoe memberontak, pemberontak, ya. Hanya dalam sudut pandang Indonesia ketika di tim berdamai, di tim duduk di meja perundingan dengan Aceh, dengan tokoh-tokoh Aceh untuk membicarakan solusi terhadap Aceh ukeue kiban. Nah, nyang salah, peue droe teuh peue nyan, meunyoe bak lôn ya. Droe teuh lah, walaupun droeneuh peugah limong droe nyan, tetapi meunyoe bak lôn ya, hampir semua ureueng-ureueng di luwa ya harus tapersalahkan. Meunan bang lah, lôn lakèe meu'ah meunyoe na jih interpretasi. Buat jroh nyoe jeuet Teungku Benny lôn bi tanggapan lom. Silakan, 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 silakan. Oke, jroh. Nyoe tanggapan langsung uju, tanya jawab secara langsung uju. Jeuet jroh na uju. Nyoe tanggapan langsung uju, tanya jawab secara langsung uju. Jeuet jroh na uju. Oke, peumaté mi lé Abu apa, Abu Tonggoi. Oke, gak jroh. Jadi meunoe Teungku Adifa, dalam konteks Aceh secara menyeluruh, pakon uroe nyoe kan harôh neutanyong cit bak hati droe keudroe. Pakon Indonesia diupaya dilakèe damé, sementara damé nyan hana trok dari pihak geutanyoe. Nyan kan konsekuensi di dalam perjuangan dan saboh nanggroe tuha Aceh nyoe. Meunyoe luwa nanggroe kan sombong, bang. Ka, jeuet tagiring Harry Dunant Center. Na deungoe Harry Dunant Center kan, watèe terjadi COHA, Cessation of Hostility, penghentian permusuhan yang dilakukan oleh Martin Jeffrey. Martin Jeffrey nyan rumoh jih dikeue rumoh lôn hai Belanda. Lôn tusoe jih dan jih tusoe lôn. Kan sombong beuh. Ka tateupeue nyan, persoalan Aceh ka menjadi isu internasional. Ka, keu lé domestic issue. Ka jitatarék, ka saban level jih ngon persoalan Palestin sibeutôi. Ka. Jadi pakon nyoe anco mandum? Akibat peue? Maka lôn lakèe meu'ah beuh, dalam ileumèe filosofi di dalam kepemimpinan, peue keu penyelenggara negara ataupun warga negara. Keputusan na jih sabe bak pemimpin negara atau penyelenggara negara, termasuk ureueng-ureueng limong droe nyang jak Helsinki nyoe. Jadi ketika geucok keputusan nyan, sibeutôi jih harôh geuseurap lé aspirasi teuntara geutanyoe watèe meusumpah, dasar sumpah, dasar negara, dasar nyoe, di sinan keuh geukheun nyan saboh. Kan? Peue geukheun nyoe tapeugah silap atau kon silap, seakan-akan hana sadar ureueng nyan kan. Di sinan nyoe geukheun jurang nyang paleng hina bak geutanyoe geucok keputusan nyoe, seakan-akan darah dan nyawöng dan negara Aceh hana yum. Jadi persoalan limong droe ureueng nyoe menurut kacamata ileumèe lôn dalam hukum tata negara Aceh, nyoe hana jeuet diserahkan nanggroe, nyang menyerah limong droe, nanggroe hana mantong kekal dan abadi Aceh nyan. Nyang menyerah limong droe, meunan cit lagèe Teungku Abu Dubeureh, hana geujak Aceh keu Indonesia, nyan salah. Aceh nyan tetap abadi dan kekal dengan konteks Aceh sebagai negara Islam. Yang berubah adalah pimpinan dan penyelenggara negara. Yang menyerah nyan hanya limong droe ureueng, kon bangsa Aceh, kon tentara Aceh, dan bukan negara Aceh. Maka di sinoe geutanyoe deuh kiban geukheun tata kelola, tata negara, hukum tata negara geutanyoe. Jadi geutanyoe penting nyoe, aneuk muda Aceh nyoe beumuphom. Bèk seakan-akan gara-gara limong droe nyan ka teuajuk nanggroe gob nyan hana cit, bèk salah. Nyoe lôn cuba untuk ureueng Aceh nyoe tabuka pikiran-pikiran sehat, pakiban nyang geukheun konstitusi negara, hukum tata negara, dan pakiban nyang geukheun meunyoe sidroe pemimpin ka dilanggar hukum negara. Nyoe penting. Bèk gara-gara masa Abu Dubeureh ka geujak menyerah nyang ka jeuet keu gubernur militer Soekarno, seakan-akan Aceh nyan jeuet dipeugöt galak-galak Soekarno, nyan jeuet. Geutanyoe wajéb talawan. Tanyoe sabab hana menganut sistem monarki lagèe tentara Natsuhiro di Jepang. Nyoe saboh contoh peubanding lôn peugah. Nyoe peubanding beuh, saban na indikator karab saban keujadian jih. Meunyoe Natsuhiro, tentara Jepang watèe dimenyerah dibom Hiroshima Nagasaki tanggal 14 tanggal 15 Agustus 1945, watèe Perang Dunia Kedua oleh Sekutu Amerika. Begitu dimenyerah Natsuhiro, tentara Jepang mamandum tentara Nippon payah plueng dari Indonesia, dari Asia Timur Raya lah. Tetapi tentara geutanyoe Aceh hana, bang. Walaupun ka ditawan raja geutanyoe nyang Mahmud Syah nyan, tapi tetap geucok alih lé Teungku Muhammad Saman sebagai wali negara. Geucok alih. Karena tanyoe hana sistem menyerah sekalipun raja nyang ka ditawan. Beda dengan Jepang. Meunoe cit uroe nyoe, limong droe nyang menyerah nyan hana urusan ngon sistem negara Aceh. Awaknyan urusan keudroe, berarti ka teubiet dalam konstitusi dan di dalam institusi negara Aceh. Selesai. Uroe nyoe Aceh tetap milik Aceh dan tetap milik bangsa Aceh. Hana urusan ngon limong droe nyang melanggar tata kelola negara Aceh. Meunan menurut ileumèe nyang lôn meurunoe. Tapi na ureueng hana muphom mata nyan, tapeumuphom. Hana itém muphom, berarti peue tapeugah lom, terserah bak ureueng nyan, nyan tapaksa tanyoe. Karena konsekuensi di dalam kehidupan bernegara, peu kheueh di Aceh, peu kheueh Belanda, peu kheueh bansaboh donya nyoe na tata kelola. Maka watèe tatamong bak rum nyoe, ulôn lakèe izin bak Teungku Benny. Karena apapun cerita jih, gobnyan ureueng po rum, ureueng po Komal nyoe. Jadi, tanyoe hana galak-galak lôn cit, watèe geubri keuseumpatan lôn peugah haba. Meunan cit dalam konteks bernegara Aceh nyan. Ha, jadi konsekuensi meunyoe na bansa Aceh jak peugah perjuangan Aceh dan pemberontak, nyoe payah lôn bi penjelasan, kon bermakna lôn sok-sok lôn kon. Sabab tanyoe hana, sabab nanggroe nyang kana ikheun establishment, successorship, nanggroe seunambong. Maka seutôt Uin Datu nyan nyang geumaksud droe geubali. Geutanyoe hana jeuet tarubah hukum negara Aceh dan hana jeuet tarubah nan negara Aceh. Yang berubah adalah sistem pemerintah atau rejim ikheun. Meunan nilai lebih kurang. Tetap semangat dan istiqomah. Oke, luar biasa. Jadi kan nyoe ubena mandum lam room kan, termasuk Apa Lambak, segala macam. Nyoe jeuet tanggapi langsung aju, nyoe tanya jawab secara langsung aju. Nyoe meunan, silahkan Apa Lambak. Oke, Bang Ben. Bang Ben. Bang Nafi. Ya. Bang Ben. Ya, ya, Bang Fahmi, lanjut, lanjut, lanjut. Ya, ya, lôn tanggapi persoalan Bang Fadlun kan. Berarti Bang Fadlun yang mulia, kamoe nyoe ureueng berpendidikan cit, ureueng membaca cit Bang Fadlun. Jadi dari bahasa Bang Fadlun bunoe hana saboh pembuktian nyang jeuet membuktikan bak kamoe nyoe menurut lôn. Menurut rakan-rakan laén nyan hana lôn deungoe. Mungkin nyang leubeh mengarah menurut lôn sebagaimana nyang geupaparkan lé Teungku Arifah bunoe nyan leubeh mengarah. Nyan jeuet takheun jeuet bacut. Ha. Cuma uroe nyoe meunyoe na peugah indikator bak kamoe, kamoe ureueng beuet indikator jih. Ha, persoalan uroe nyoe peugah mungkin jangkauan pikiran kamoe karena kamoe ureueng duek di Aceh hana pikiran. Nyan lôn kira pemahaman nyang salah bak menurut lôn, bak lôn. Ha. Jadi uroe nyoe ketika kamoe meutanyong pembuktian bak lôn dengan bahasa dan statement nyang ka lheueh neupeuleueh lé lôn, ternyata lôn hana mampu membuktikan bak lôn. Jadi pakon jeuet uroe nyoe meubantah? Karena nyoe persoalan Aceh. Aceh bukan hanya punya Bang Fadlun, bukan hanya punya Bang Benny, juga punya kita bersama. Berarti punya tanggung jawab kita bersama untuk menjaga kedamaian, menjaga keharmonisan dalam berkehidupan. Tapi bèk dengan na isu-isu lagèe nyan, lahirlah kedengkian di antara ureueng Aceh sinoe. Dan mangat sinan di luwa Bang Fadlun. Neubeuet lah nyoe, baca buku droen. Soe nyang buktikan buku droen uroe nyoe? Dengan neutuléh perjalanan udép droen mungkin dengan hasad droe. Dengan yang mulia Wali Nanggroe. Wali Nanggroe hana lé uroe nyoe. Hana soe buktikan buku droen na. Dan tuléh ayah-ayah ka lheueh kamoe hai buktikan uroe nyoe. Maka jih, uroe nyoe berarti droen tidak mampu membuktikan kepada kamoe ureueng nyang bangai nyoe. Berarti statement nyang droen nyan, meunyoe dalam forum nyoe bèk neubahai lé ri Bang Fadlun. Bèk seolah-olah droen sok nyoe tinggai luwa nanggroe dengan wawasan nyang luwah, mampu nak peulabu ureueng luwa nanggroe hase. Karena meunyoe menurut kamoe sah perdamaian nyan, kan hana pengkhianat. Oh, ketika memang pasca lheueh perdamaian, na pengkhianat nyan na hana soe huköm. Jadi, meunyoe jak baca ureueng analisa bak kamoe, hai analisa ulèe droe. Na ulèe droe kamoe dan le peue lah ulèe maséng-maséng ureueng. Peukara brôh rumoh, peukara nanggroe, peukara dawa lam media, persoalan nanggroe. Habéh malèe tanyoe ureueng. Ketika kamoe meuklaim dan ureueng intelijen, ureueng nyang jeuet meuklaim kamoe. Karena pakon pembahasan droen buyar ureueng Bang Fadlun. Pembahasan droen hanya menimbulkan perpecahan umat ureueng Bang Fadlun. Nyan harus disadari lé droen. Tapi ketika ia mampu membuktikan, nyan it's okay lôn kira. No problem, ya kan? Ha. Lôn ureueng jak luwa nanggroe nyang Bang Fadlun. Bang Harmeni leubeh geuturi lôn. Ha, jadi lôn kalon bahasa droen ka over. Ha, ka merasa sok hebat ureueng nyoe. Ternyata ketika kamoe meutanyong bak droen sebuah pembuktian, droen hana dapat membuktikan bak lôn. Aci tanyong sidroe-droe bak ureueng nyoe, terbukti nyan deungon haba droen nyan hana. Nyang menurut lôn hana terbukti. Mungkin nyan mantong bak lôn, Bang Harmeni, lôn pih beuteungoh na kegiatan nyoe. Mungkin lôn kira Bang Benny nyan hana peue branding lé persoalan-persoalan haba bak lôn. Haba bangai lôn kira nyoe. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teungku Benny, bèk lé neuyue treun, nyang lôn peutrang lôn buktikan ureueng. Nyang, oh, boleh, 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 Bang Fahmi. Boleh, boleh. Bèk treun lé, bèk treun lé, bèk treun lé. Nyang lôn buktikan. Boleh, kan? Duek lé sa, nyang lôn buktikan. Droeneuh Teungku Fahmi na neumeusumpah bah na? Bèk jaweueb, lôn tanyong. Di neucok sumpah droeneuh neubaca MoU Helsinki, meulanggar sumpah bah na? Saboh. Nyoe pembuktian beuh secara ilmiah, kecuali ureueng klo hana deungoe. Dah. Neutanyong bak limong droe ureueng nyan, penyelenggara negara Aceh beukon? Penyelenggara. Bèk sot, bèk sot, bèk sot ilèe. Lôn hana lôn bantah droeneuh. Lôn hana lôn bantah droeneuh. Bi keuseumpatan lôn peugah haba nyang lôn buktikan secara ilmiah. Meunyoe na neumeusumpah ngon Aceh Merdeka, meulanggar sumpah bah na? Saboh. Keudua, meulanggar deungon deklarasi Sapangar bah na? Keudua, meulangan ngon proklamasi Aceh Merdeka mana? Nyang tanggal 4 Desember 1970, nyang reproklamasi tuléh wali. Melanggar apa hana nyan? Ha, oke. Melanggar dengan legalitas status Aceh di mata internasional apa hana? Ka peuet boh. Melanggar dengan hukum negara Islam apa hana? Ka limong boh. Man penyelenggara negara Aceh sebagai Perdana Menteri Aceh, Malik Mahmud Al-Haitar. Uroe nyoe peue mantong Perdana Menteri apa hana lé? Ho geumé ka jabatan nyan. Melanggar apa hana? Ngon hukum negara Aceh. Doktor Zaini ka jeuet keu Gubernur Jawa, ipeuduek Aceh. Nyan melanggar apa hana? Quran mantong dihina. Nyoe ka kreueh bacut. Ka, melanggar apa hana? Bèk pruet gob pruet droe keuh. Ka meurunoe lé beugöt. Nyoe ka lôn peurunoe beuh. Nyoe pembuktian geukheun, peue jih hai lôn peutunjuk. Nyan dasar hukum teungku. Na peurunoe hukum Aceh Merdeka apa hana? Nyan hukum Islam teungku. Na melanggar apa hana? Bèk ka peugah, bèk upaya uroe nyoe peungeut Tuhan, jak peungeut bansa Aceh meunan. Hana meuteumé deungoe teungku. Bèk gara-gara limong droe ureueng nyang teusandra bansa Aceh. Peue teuma jih hana lôn buktikan. Peue teuma lom. Jeulaih apa hana? Bèk ka jeuet. Ka meurunoe lé ka beuet. Bèk ka peugah lôn hana jeuet peugah haba. Lôn hana lôn tham droe ka peugah haba. Dan hana jeuet ka tham lôn peugah haba. Karena nyoe hak udép lôn dan hak dari Allah. Lôn hana lôn pernah lôn tham-tham ureueng nyang peugah haba. Dan bèk berlagak tiga dimensi watèe peugah haba. Bèk ka interogasi gob sebagai polisi, bèk ka tuntut gob sebagai jaksa, dan bèk ka peuputoh gob salah sebagai hakim. Lôn hana berlagak tiga dimensi. Nampung. You have to learn about your identity dan dignity. If you don't know about Aceh, no? Nyan bèk meunan adoe. Jadi bèk lé peuteubiet tuai. Lôn hai peutunjuk kan? Melanggar sumpah apa hana? Bèk ka jeuet. Jadi bèk peugah haba, bèk ka peugah, oh, bèk neuk framing nyang peue teuma hak droe keuh, peue dasar droe keuh hak. Jak tham adoe Benny, bèk lôn jeuet peugah haba. Bèk peugah droe absolut dan monarki di dalam komal nyoe. Kan posisi droe keuh ngon lôn beda. Oke? Tapi hak demokrasi droe lôn hargai. Dan hak demokrasi lôn beuharga, ka hargai cit. Bèk ka peugah nyan haba bangai, peue jih nyang bangai? Kadang droe keuh antina meuseupet. Meunan nilai leubeh kureueng, tetap semangat dan istiqamah. Gèt, nyan keuh meunan teugebu-gebu ketika ada neuklaim gob pengkhianat Abdul Malik. Maka jih uroe nyoe sibeulom tapeugah haba, meunan keuh gob teugebu-gebu. Ka, bacut, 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 bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, dari bunoe lôn simak-simak haba ureueng droen kan. Jadi, haba Bang Alifa, haba Bang Fadlun, haba Bang Fahmi, haba Pak Lambak. Jadi, kita cok kesimpulan inan, nyang Bang Alifa peugah beutôi cit posisi. Karena nanggroe uroe nyoe han merdeka meunyoe sama-sama peureulèe keu jabatan, sama-sama peureulèe hak droe. Nyan beutôi cit. Karena hana geuseumiké ureueng nyoe di inoe masalah Aceh merdeka, nyang geuseumiké jabatan. Nyan han merdeka, nyan posisi beutôi that Bang Alifa peugah. Dan nyang geupeugah lé Bang Fadlun, nyan hak geuh. Ka posisi nyan hak geuh nyan hana jeuet tham lé geutanyoe. Dan nyang keudua, nyang geupeugah lé gobnyan nyan untuk rakyat Aceh, kon untuk pribadi gobnyan. Dan Bang Fadlun droeneuh neusaba, istilah jih neusaba dalam saboh peujuangan. Toh tapeugah neusaba. Karena lagèe bunoe tapeugah cit, ileumèe ureueng nyoe han sama mandum. Nah, jadi na ileumèe jih di gampông, na ileumèe jih di kota, na ileumèe jih di luwa nanggroe. Jadi han saban ileumèe jih nyan, dan ulèe manusia nyoe han saban, dan manusia nyoe hana nyang sempurna. Ya. Dan tanyoe kan, watèe ta adu argumen, bèk dengan secara emosional, bèk, "Wah, lanjut nan," bèk lagèe nyan. Jadi, tanyoe kontrol emosi. Beuna, beuhi lah tanyoe ureueng na sikula ketika tanyoe adu argumen. Bèk ta-ôk-ôk ju meunan. Jadi, meunyoe bak lôn, mandum ureueng inoe jeuet tacok, istilah jih jeuet tasimpulkan keusimpulan jih. Hana nyang karu, tapi meunyoe tanyoe tapeutimang ego, nyan han seuleusai masalah jih. Peureulèe meunang droe sabe-sabe. Meunan mantong, Bang Zen. Assalamualaikum. Salam. Kami kan. Waalaikumsalam. Silakan, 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 silakan. Anu na, bunoe tanyong. Nyoe tok-tok, jadi, nyoe kadang ta viral inoe. Kon lagèe nyoe cara. Nyang buka mik, buka aju. Pada nyang meunan jih. Kan tajaga. Kok peugah haba tatôp mik. Hargailah kok peugah haba. Kok kiban hôi, jeuet tapeugah haba. Silakan, silakan, Pak. Silakan. Jadi, inoe nyang peureulèe tapeugah, nyang na abéh baterai, abéh teunaga, abéh pakèt dan jeuet keu buet. Ya, gadôh tacungké punggong droe teuseujah, punggong gob hana tacungké-cungké pai. Igoe nonton pokok jaroe geutanyoe. Ya, meunyoe tagadôh tapeusalah, meunyoe lôn peugah, berarti salah ureueng nyoe nyang ka geupeudiyô lheueh perdamaian. Lheueh geucok bak MoU bak neugara nyang di luwa, geuwoe geuduek dikeue wali, berarti ureueng nyan rôh. Geukheun lé ureueng tuha, sipèh bajoe, simat taloe, sama rata. Kon Teungku Khalifah mantong nyang takém berarti, nyang laén seurô. Nyang meunyoe untuk tapeusalah, nyan na mat lé teuh lagèe-lagèe nyan. Ka teuh apa-apa limong droe, limong droe, limong droe. Peusawat nyan han peunoh Teungku meutuah meunyoe kon leubeh dari limong droe. Peusawat nyan dua boh peusawat woe keunoe u Aceh. Padum droe ureueng Aceh neubiliong. Nyan video nyang watèe teuduek dikeue wali mamandum soe-soe inan. Peue limong droe tok? Pakon hana meusalah? Peue na amplop sang dari nyang laén lom? Nyoe keu'um nyiblah-nyiblah that ureueng watèe geuhujat. Meunyoe peureulèe taneuk meuhujat, hujat mamandum. Meunyoe hana neuhujat mamandum, piôh keudéh. Bèk tahujat mamandum. Bèk gadôh tahujat siblah-blah sabe, karena na tumpôk siblah deh. Bèk meunan Teungku meutuah, nyang peumeucah blah. Meunyoe neupeugah ideologi Aceh Merdeka, nawaitu dalam até geutanyoe kiban geukheun. Watèe neuba teuntang ideologi Aceh Merdeka neuba, wa barakallah, astaghfirullah. Nyan ayat peue? Konteks dalam agama peue? Sedangkan geutanyoe Aceh beuaté beugleh, kiban cara tah manusia nyang hana salah. Mandum manusia na keusilapan. Kiban cara tabi peungarahan manusia nyoe meunyak gleh utak, bèk timbul keubencian. Inong peureulèe ureueng droeneuh neupeusaboh ureueng nyoe na cara, nyan barô kuakui hebat. Meunyoe nak mujat kon hebat, treh jok kasé. Nyoe nak mujat. Meunyoe neupeusaboh nyan droeneuh pahlawan, neupeugrak buet. Hana ipopok jaroe lé bansa laén. Tapi meunyoe untuk neumujat nyan kreh-kreh jok kasé. Kon sidroe aneuk agam lagèe-lagèe nyan. Karena meunyoe neupeusalah, neubayangkan kamoe meusimak di dalam nanggroe, kiban adeueb udép dalam nanggroe. Meunyoe gadôh neumujat pajan geutanyoe merdeka. Meunyoe gadôh tapeusalah, asai sampai taungkét keusalahan nyang kana, gadôh geutanyoe larut di dalam keugelapan. Aci teubleuet mata untuk larut di dalam penerangan. Peue tujuan ukeue? Jak tapeusaboh droe, nyang hana tem saboh ya pak ma geukeudeh ju. Karena ta Aceh nyoe kon ata ureueng keulompok, kon ata ureueng sidroe. Meunyoe geujak mujat geuyue, jak lam pageue ju keudeh, bèk geujak mujat. Karena ta keuturonan nyan na aneuk, keuturonan nyan na bijèh cit lahé di bumoe Aceh. Aci jak neurangkul ureueng nyang ka teucahé nyoe beuneupeuhaleue lé ureueng droeneuh, ureueng nyang ka teupet nyoe beuteubleuet. Beuteubleuet mata keu bansa. Nyan na cara nyang barô gentleman. Tulông Teungku meutuah bèk taumujat sampai keudroe-droe teuh lé. Ka lôn dang rat noe, lôn dang rat deh hana, ilôn hana ibi tumpôk. Meunyoe neumujat mandum aci, aci peubuka mandum aib nyan. Sabab na lôn teupeue aib nyan nyang geusom-som lé ureueng nyoe. Jadi bèk lé tabuka ata nyan, tatôb keudeh ata nyan. Jak inoe tarangkul ureueng nyoe, jak muwoe saboh bansa. Tameuduek saboh tiang, hana alasan karena wali beureuti peuduek geutanyoe saboh tiang mandum. Nyang meunan mantong dari lôn, bèk lé taujat-ujat. Ka, terima kasih Bang Lambak. Nyoe keuh maksud tujuan geutanyoe tapeugah diskusi uroe nyoe, tatanyong langsung bak Bang Fadlun. Supaya peue? Bèk meuriyeuk lé persoalan brok meubrok uroe nyoe. Ha, nyoe nyang tujuan seubeuna jih. Ha, hana peureulèe tamujan. Ha. Nyoe Bang Fadlon, Bang Agam Ataullah nyoe. Berarti Bang, menurut analisa lôn, nyoe lôn lakèe meu'ah bak that. Karena droen berbicara analisa tapi berbicara retorika. Karena retorika lôn mungkin leubeh hebat lôn ketimbang droen, Bang. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Ha, tapi pakon jeuet tapeudong, dan nyang babah ramé ni, na pernah han lôn tamong lam TikTok, na pernah han lôn live TikTok. Tapi tersentuh hati ketika kukalon bansa Aceh uroe nyoe dawa, dawa bah agama, dawa bah nanggroe. Di awak cèt-cèt droe, di awak manoe iluhok nyoe lam TikTok, subhanallah. Nyang inong, oh, ma live ngon lakoe gob di teungoh malam. Nyan na dipike uroe nyoe. Nyoe keuh kehancuran moral bansa Aceh uroe nyoe. Hai salam dua. Hana dia siat udép sagai. Hana peue tapeujang kelak droe teuh. Uroe nyoe hana tatumpang langét. Nyoe meuneupatéh kupeugah. Maka jih uroe nyoe ketika meulakèe saboh pembuktian, ternyata Bang Fadlon tidak bisa membuktikan. Wali nanggroe, almarhum Yang Mulia Teungku Hasan, 2010 bèk salah lôn diterima sebagai warga negara Indonesia. Arti jih peue? Perdamaian sah. Cuma lika-liku nyoe pasca lheueh perdamaian nyan, nyan PR geutanyoe bersama. Ha, nyan Bang Fadlon, peue nyang Bang Fadlon peugah nyan adalah retorika yang pernah kamu ucapkan, Bang Fadlon. Baik di forum nasional ataupun forum daerah. Ha, uroe nyoe woe nanggroe, susah kamoe udép lam nanggroe uroe nyoe. Bèk sinan di luwa neu-framing bahwa ada sebagian pengkhianat, na padub-padub droe pengkhianat. Yang jadi yang mencawa dalam pikiran kamoe adalah kedengkian, kebencian, sehingga lahirlah perpecahan umat. Lôn cocok lagèe Bang Adifa peugah, cocok lagèe Apa Lambak peugah. Ha. Nyoe mungken nyoe terakhir lôn live malam nyoe. Jeuet tanyong bak Bang Benny, na pernah lôn live? Hana pernah, hana lôn pernah lôn tamong lam live gob. Nyang keusa lôn beutupat masalah Teungku Syeki meunoe, supaya bèk teujadi kesalahpahaman. Nyang keudua nyoe persoalan Bang Fadlon. Maaf Bang, antinoe memang beda-beda geutanyoe. Bèk uroe nyoe droen beranggapan bahwa kamoe duek lam nanggroe mungkin bangai-bangai, hana masalah. Ha, tapi beuneuingat, kamoe nyoe pun na meujak sikula. Oh, masalah droen peugah buku, kamoe pun na peugah buku. Nyoe lôn lakèe meu'ah bak that, cara-cara meutuwah supaya nyoe bèk menjadi ketimpangan sosial di masyarakat Aceh. Neusayang keu bansa Aceh. Nyoe teungku ngon teungku meudawa, tateunak teungku, di teungku teunak geutanyoe. Pat lom maruah Aceh uroe nyoe. Dikheun di awak Jawa, subhanallah, luar biasa orang Aceh. Hebat orang Aceh sekarang. Begitu kena TikTok, lagèe buong lumpah bungong juga. Nyoe keuh jiteupeue kelemahan, hana seugan lé uroe nyoe Bang Fadlon. Ha, tapi ketika Bang Fadlon menjalankan sebagaimana wali menjalankan, pakon uroe nyoe wali disegan? Karena hana geupeugah nyan, tapi geupeubuet. Memang beliau mampu, mampu meyakinkan umat. Uroe nyoe kiban cara nyang hana lé seulangkah ngon dia tatarik, hai adoe-adoe, hai adoe-adoe, meunoe-meunoe pemahaman jih uroe nyoe Aceh. Ha, aci jak lé sigoe keunoe, tameusapat. Ha? Ha. Uroe nyoe hana iperhitungkan tanyoe. Ketika Bang Fadlon ho-o nyoe, tapi neuyakin han Bang Fadlon. Mungkin na pergerakan nyang beutôi-beutôi nyoe, tapi ketika lahé nyang beutôi-beutôi singoh hana ipatéh lé masyarakat Aceh. Pane haba oh jih lagèe lam TikTok ipeugah. Nyoe persoalan jih Bang Fadlon. Mungkin terima kasih Bang Adifa, meunoe droen ka kiban tercapai apa yang ingin disampaikan. Luar biasa Bang Adifa. Juga Apa Lambak luar biasa. Bang Harmeni lôn tabi keudroe lôn. Mampu neusapa ureueng nyoe. Nyoe mulai malam nyoe ada jeuet bèk na lé dawa lam TikTok. Persoalan pada pengkhianat. Soe nyang pengkhianat, pengkhianat singoh. Tuhan huköm mandum. Ha? Ha. Nyoe huköm malam nyoe. Insya Allah, Aceh akan merdeka. Mungkin nyan, terima kasih lôn lakèe meu'ah Bang Fadlon. Mungkin lôn teubiet lôn pun na kegiatan. Mungkin nyan mantong adoe-adoe meutuwah lôn lakèe meu'ah bila memang na bahasa nyang kasar. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi meunoe Bang Fahmi kan. Cuman peue nyang droeneuh peugah, termasuk droeneuh, lôn mengerti dan juga lôn pahami. Jadi, dan juga Bang Fahmi, memang ilôn Bang Fadlon, jauh-jauh hari, memang jauh that hari, memang ka lôn turi Bang Fadlon, dan lôn sendiri juga paham tentang Aceh Merdeka. Mungkin ada ureueng chik lôn, keluarga lôn, hase mandum-mandum ingat kan dalam hal. Dan menyangkut mengenai pendidikan, sikula juga, ya, juga lôn pih paham sih. Ha, nyoe cuman kan menyangkut pengetahuan sagai. Jadi, mamandum beda nyoe tapeugah haba menurut pengetahuan. Jadi, tanyoe nyoe tapeugah haba menurut ilmu. Ya, jadi nyoe keunyoe sagai takaran. Dan lôn juga paham, termasuk nyang Bang Alifa, aduen lôn, juga Bang Falun, Bang Fahmi, dan juga lôn paham. Mandum-mandum tanyoe tapeugah haba sesuai pengetahuan. Ya, kan? Sesuai pengetahuan. Oke, Bang Fahmi, mungkin na kesibukan yang lain, silahkan, kan? Bang Falun, Bang, siap. Lanjut, Bang Fahmi. Siap, siap. Jadi kan, beutôi ya, nyang adoe peugah, adoe Beni peugah beutôi. Tergantung ileumèe watèe tadeungoe haba gob, watèe peugah lé gob, muphom atawa hana.